Nyob zoo na yom, tag nrho rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob lossis yog peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces hnub no ces kuj yog hnub tim 18 lub 7 hli ntuj xyoo 2023. Yog li hnub no kuv kuj xav rov qab los tham pem txog kev tuaj nyob ua teb ua dag ua zog nyob rau teb chaws Kaus Lim rau peb sawv daws tau mloog tsim txoj kev lom zem lossis yog ua kev kawm kev paub txuas mus ntxiv. Ces hnub no ces kuv kuj xav los tham txog qhov hais tias koj yuav tuaj ua hauj lwm ua teb nyob rau teb chaws Kaus Lim no na yom, es koj yuav ua li cas lawv thiaj li nyiam yus, thiab yus yuav ua li cas thiaj ua tau lawv tej hauj lwm. Ces raws li sawv daws yeej paub hais tias kev tuaj ua dag ua zog ua hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim no ces yeej tsis yooj yim, thiab lawv khoo yus nruj yus tsiv, lawv yuam yus ua hauj lwm hnyav ua hauj lwm heev tiag tiag li na yom. Ces dhau qhov ntawd los kuv kuj xav tham txog qhov tias yog peb ua hauj lwm ntev mus, ua li nws ho yuav muaj qhov zoo qhov tsis zoo rau peb li cas, rau li cas na yom. Rau qhov tias kev tuaj ua hauj lwm ua dag ua zog li no mas yog koj tuaj li plaub tsib lub hlis mus rau ib nyuag xyoo tej no xwb koj rov qab mas kuj tsis muaj dab tsi yom. Tab sis yog koj tuaj nyob ntev ntev peb plaub xyoos mus rau xya yim xyoo 10 xyoo no ces nws ho yuav muaj qhov zoo qhov phem li cas rau yus lub neej na. Ces kuv kuj xav muab tham raws li qhov kuv paub thiab qhov kuv ntsuam xyuas li cov lawv khawb khawb tuaj ua hauj lwm tuaj nyob ntev ntev plaub tsib xyoos xya yim xyoo 10 xyoo, es yus ntsia seb lawv lub neej zoo li cas na yom. Ces kuv tham tau li cas los peb mus sib cog mloog li ntawd yom. Ces qhov thib ib no ces kuv yuav los tham txog qhov tias peb yuav ua li cas, ua hauj lwm li cas es Kaus Lim thiaj li nyiam peb, lawv thiaj li xav kom peb ua hauj lwm rau lawv na. Ces txog qhov no ces yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus na yom, txog kev tuaj ua dag ua zog ua hauj lwm rau teb chaws Kaus Lim no ces yeej tsis yooj yim li qhov sawv daws paub ntawd. Ces Kaus Lim no ces feem coob ces tsis hais tus twg na, lawv yeej nyiam kom koj yuav tsum muaj zog, nqa khoom los yeej yog nqa fawv fias ho koj yuav tsum nrawm, ua hauj lwm mas yuav tsum ua nrawm nrawm ntau xwb mas lawv thiaj nyiam os, thiab nquag nquag, lawv txib kiag xwb mas khiav khuav xwb no yom. Ces koj yuav tsum nquag ua ib ce sib kha, khiav khawv khuav, ua hauj lwm mas khiav ib kuag ib kuag xyaw ho ua kom nrawm, ua qhov nrawm nrawm ntawd ntau os, qhov qeeb qeeb mas tsis tshua ua na. Ces koj yuav tsum ua kom tau qhov nrawm nrawm ntawd thiab koj yuav tsum muaj zog. Ces koj yuav tsum fwm qhov no ua kom tau qhov no, thiab ua kom tau lawv cov hauj lwm raws li lawv lub siab ntshaw, raws li lawv kam nov rau koj. Ib yam li hais tias lawv muaj ib daim teb es lawv yuav cog, ces lawv daim teb no ces lawv yeej paub, lawv yeej khiv laij lawm hais tias 10 leej cog ib hnub thiaj tag no ces lawv yeej ntiav 10 leej neeg, 10 tus zog mus cog na. Ces koj 10 tus zog ntawd cog ib hnub ces yuav tsum tag os, yog tsis tas ces lawv yeej thwm kiag, lawv yeej thwm hais tias yog cov zog no tsis tau hauj lwm lawm no. Thiab Kaus Lim no ces koj mus ua kiag hauj lwm ces lawv saib kiag koj, yog tias koj ua hauj lwm qeeb qeeb tsis muaj zog, ces lawv yeej muab koj cem kiag, muab koj nthe kiag hais tias kom ua kom nrawm, ua kom nrawm, ua kom tau thiab kom muaj zog na. Ces yog koj ua tsis tau ces lawv yeej laij koj kiag tias lawv tsis yuav koj. Twb tsis hais yog yuav koj ntau ntau hnub na, koj mus ua ib hnub xwb, koj mus ua ib nyuag pliag xwb lawv twb tsis au koj los muaj li na. Ces tseem ceeb tshaj plaws ces yuav kom lawv nyiam yus ces yus tsum ua hauj lwm kom nrawm, xyaum qhov ua kom nrawm na. Qhov no ces tseem ceeb tshaj plaws os, rau qhov tias feem coob ces lawv yeej nyiam kom ua hauj lwm nrawm nrawm xwb na. Ces nquag, lawv txib kiag xwb ces khiav khuav xwb ntag, sawv tsees xwb ntag. Ces koj ua tau li no ces lawv thiaj nyiam yus. Ho yog koj yuav siv tus xuj zoo li yus teb yus chaw es ua tus me ib ce hnyav hnyav es tsis paub hauj lwm ho ua hauj lwm qeeb qeeb, maj mam ua nkuj nki nkuj nki xwb ces qhov no ces tsis tau na. Koj ua li no ces lawv tsis nyiam koj li os. Ces thaum lawv tsis nyiam koj ces lawv tsis yuav koj ces koj tsis muaj hauj lwm ua no yom. Ces txog kev ua hauj lwm rau Kaus Lim ces yuav tsum nquag plias nrawm rhi khiav ib kuag ib kuag xyaw, ces ua them them thu thu no, tau ua lawm ces ua pais li tsis txog caij so ces yeej tsis so li os. Tsis yog tias ua ib pliag es yuav zaum yuav sawv, qhov no ces yog koj ua li no ces lawv yeej tsis nyiam koj li, ces lawv yeej tsis yuav koj hauj lwm li no na yom. Ces muab hais lawm ces yeej nyuaj kawg nkaus na yom, tab sis yog thaum koj ho ua tau kiag li no lawm, koj ho nquag plias nrawm rhi ua tau tau lawv tej hauj lwm tau raws li lawv qhab mais ces thaum no ces lawv ho nyiam koj ces lawv ho tsis xav kom koj khiav mus qhov twg li thiab, lawv kuj xav kom koj ua lawv tej hauj lwm, rau qhov tias thaum no ces lawv ntseeg koj siab thiab koj yog ib tug ua tau hauj lwm zoo rau lawv ne, ces lawv kuj ho yuav muab nyiaj siab rau koj tuaj thiab, ces thaum no ces koj ho tau nyiaj ntau tshaj qub thiab, ces nws kuj muaj nws qhov zoo thiab. Ho ib qho ntawd no los kev ua hauj lwm rau Kaus Lim no mas koj yuav tsum ntse thiab os yom. Ib yam li hais tias thaum lawv coj koj mus txog tom teb kiag lawv tias ua li no ua li no no ces lawv khiav kiag os, lawv khiav kiag mus ces lawv cia rau yus ua yus na, yus cov zog ntawd muaj pes tsawg leej ces sawv daws ua xwb ces lawv tsis saib tsis khoo yus li. Tab sis mas lawv yeej laij tau txaus tias pab no mas ua ib tav su yuav tsum tiav no, ua ib hnub mas tiav li no no na. Ces koj cov zog tuaj ua teb no ces yeej tsis lam tias yuav tau nyob lawm thiab os. Ces tab sis thaum lawv tsis khoo yus lawm no ces koj ho ib nyuag ua maj mam zog. Tab sis thaum lawv tuaj txog ntua es lawv ho khoo kiag tias kom ua kom nrawm nrawm ua kom tiav lauj no ces thaum no ces sawv daws tau leej mus, sawv daws yuav tau ua kom nrawm nrawm kom tiav kiag lawv txoj hauj lwm rau lawv. Tab sis thaum lawv ho khoo kiag xaj kiag tias kom ua kom nrawm ua kom tiav no ces thaum no ces koj yeej yuav tau ua nrawm nrawm ua kom tiav rau lawv, tab sis thaum no ces koj yuav tau ntse thiab es koj yuav tsum ua kom txhwb thiab, ua kom ib nyuag phem zog los xij, tsuas ua nrawm nrawm ua kom tiav kiag rau lawv. Ces koj ua li no ces lawv txoj hauj lwm tiav kiag ces lawv kuj txaus siab hlo thiab no na yom. Ces thaum ntej ces yus tuaj ua hauj lwm ces yus tsis paub ces yus tsis txawj ua qhov tias thaum lawv xav kom nrawm ces tau ua kom txhwb zog ua kom phem zog, qhov twg ho ib nyuag piam me ntsis los kav liam hla mus li kom tiav xwb. Thaum ntej ces yus tsis paub li no ces yus tuaj ua hauj lwm ces kuj nyuaj thiab yom. Tab sis thaum koj paub ces koj paub tias lawv lub siab zoo li cas, lawv nyiam li cas ces koj ua raws li qhov ntawd kom tau rau lawv ces tej thaum lawv khoo tias ua nrawm no los koj ua txhwb zog los xij ces koj ua kom tiav xwb no ces qhov no yeej yog ib qho tau hauj lwm rau lawv ces lawv kuj txaus siab thiab no. Ces qhov thib ob txuas mus no ces kuv kuj xav los tham txog qhov hais tias ua li yus tuaj nyob ua hauj lwm ntev mus li ntawm peb plaub xyoo xya yim xyoo 10 xyoo no ne, tuaj ua dag ua zog khwv nyiaj li no ne, nws ho puas muaj qhov zoo qhov phem li cas rau yus lub neej no yom. Feem coob no mas zoo ib yam peb Hmoob no mas sawv daws kuj tsis tshua tuaj nyob ntev. Peb cov tuaj ua teb li no los tsuas tuaj li ntawm tsib lub hlis xwb ces twb rov qab lawm. Tab sis muaj ib txhia ces lawv kuj khiav na, khiav tawm mus ua neeg thwj, tawm mus ua cov neeg tsis muaj ntaub ntawv na, es mus nyob li ntawd ces koj yuav tsum tau nyob kom ntev koj mam li laib los vaj los tsev os, lossis yog koj khiav mus ua neeg qus li ntawd ces koj tsis kam los tsev thiab, koj yuav tsum mus nyob khwv nyiaj kom tau ntau ntau es koj mam los tsev, ces koj yuav tau nyob li ntawm peb xyoo mus rau tsib xyoo, xya yim xyoo 10 xyoo los muaj. Ces peb cov Hmoob ces cov nyob li no los kuj muaj thiab, tab sis kuj tseem tsis tau coob. Tab sis zoo li neeg Thaib los neeg lwm lwm haiv neeg los ces lawv yeej muaj cov tuaj nyob ntev ntev li no na yom. Tuaj nyob tsib xyoo 10 xyoo xya yim xyoo tej no los muaj na. Ces txog qhov tuaj nyob ntev ntev ua dag ua zog li no es nws ho puas zoo puas phem li cas rau yus lub neej lossis yus tus kheej, ces qhov no ces raws li kuv saib los mus ces kuv kuj tsis paub paub thiab yom, tab sis kuv kuj tham raws li qhov yus pom pom cov lawv tuaj nyob ntev thiab cov tej npa ham uas tau tshwm sim na rau ntawm cov neeg uas tuaj ua hauj lwm tuaj ua dag ua zog li no na. Ces hais txog qhov zoo no ces kev tuaj khwv nyiaj tuaj ua dag ua zog nyob rau txawv teb chaws no ces qhov zoo ces yeej yog qhov tias tau nyiaj ntau yom. Koj nyob koj lub teb lub chaw ces koj khwv ces tau me me xwb khwv tag noj tag. Tab sis yog koj tuaj ua hauj lwm khwv nyiaj nyob rau txawv teb chaws no ces koj yeej noj tsis tag ces yeej muaj seem cia ces Koj tuaj ua li ntawm ob peb xyoo, xya yim xyoo, 10 xyoo xwb ces yeej tau nyiaj ntau heev li na yom. Xa mus rau tej poj niam me nyuam lossis yog xa mus rau tej me nyuam lawv siv xwb ces yeej tsis tag, yeej seem txaus ua vaj ua tsev yuav tsheb caij, ces yeej muaj nyiaj cia, yeej tau nyiaj ntau no mas. Ces qhov zoo ces thwm tias tau nyiaj thiab. Tsis tas li no no los koj tuaj ua hauj lwm ua teb khwv nyiaj nyob rau txawv teb chaws no ces koj kuj tuaj pom kev vam meej, koj kuj tuaj paub txog tias luag khwv noj khwv haus li cas thiab luag no nquag npaum li cas luag thiaj li vam meej, luag thiaj li muaj noj muaj haus. Ces dhau ib qho ntawd no los qhov zoo ces kuj zoo los ntawm qhov tias koj tuaj ua hauj lwm tuaj ua teb ib vuag li no ces yuav ua rau koj dhau ib tug neeg nquag, rau qhov tias koj tuaj ua hauj lwm tim ntej ces yuav tsum nquag nquag nrawm nrawm li qhov kuv tham dhau los ntawd na yom. Ces koj yuav dhau ua ib tug neeg nquag, ua hauj lwm los koj yuav ua nrawm, ces thaum yus mus txog yus lub teb lub chaw los yus yuav nquag, yus yuav ua hauj lwm thoob, ua hauj lwm nrawm, ces kuj yuav zoo rau yus lub neej yav tom ntej lossis yog yav pem suab thiab. Ces qhov no yog qhov zoo yom. Tab sis ntawm hais txog ntawm qhov xiam lossis yog cus on lossis yog qhov tsis zoo no mas, qhov tsis zoo no ces yus kuj tham raws li qhov yus pom pom thiab yus paub thiab xwb yom. Ces qhov tsis zoo no ces kev tuaj ua dag ua zog ua teb nyob rau txawv teb chaws no ces tshwj xeeb yog peb cov tuaj ua teb na yom. Koj tuaj ua lawv tej teb no ces muab hais los ces nws kuj yog ib txoj hauj lwm uas khwv khwv tiv tshav tiv nag. Tej zaum ces ho los los nag ces ho mus tiv nag, tej zaum ho tshav tshav ntuj ces ho mus tiv tshav ces tej zaum ces kuj sab thiab nkees heev, ces ua rau koj lub cev tsaug thiab koj tuaj ua hauj lwm nyob rau txawv teb chaws no ces luag muab koj khoo, luag muab koj yuam ua hauj lwm heev heev ces yam li lub tsheb uas lawv muab koj, yam lub tsheb uas koj caij heev heev no mas, koj caij heev heev koj muab npwg nce toj muab caij mus kev phem ces koj muab lub tsheb liam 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 ces lub tsheb yuav pua sai yuav lum sai ces lub tsheb yuav qub. Ces peb ua tib neeg nyob los yeej ib yam, koj tuaj ua dag ua zog ua teb nyob rau teb chaws Kaus Lim no ces luag muab koj yuam ua qhev ua teb tuag thi ces ua ntev mus ces koj sab, koj lub cev no laus, ua rau koj laus sai, ua rau koj cia li ua neeg yuag ntxaug, ua rau koj cia li ua li hais tias xub qhab phaj tsis zoo yom, xub qhab phaj cia li ua ib tug neeg daj neeg ntxaug neeg yuag mus li na, rau qhov tias ua rau koj xiam xub qhab phaj ne. Ces qhov tsis zoo ces kuj los ntawm qhov tias ua rau yus laus sai thiab os. Koj tuaj khwv heev ne yom, koj tuaj khwv heev ua lwm heev ces ua rau koj laus sai ces ua rau koj yuag lauj, ces tej plaub hau los hle thiab lauj, ces yuav ua neeg do pliaj li ub li no los muaj thiab, rau qhov khwv dhau ne, ces nws yuav muaj tej teeb meem li no thiab. Ho dhau qhov no no los lawv tej teb no mas feem ntau mas lawv siv tshuaj heev yom. Lawv siv tshuaj siv khe mis dhau lawm ces koj tuaj ua lawv tej teb no ces koj raug lawv tej tshuaj ntawd na. Koj raug lawv tej tshuaj, koj tuaj hnia lawv tej tshuaj tej khe mis ntawd heev dhau li mus rau li ntawm xya yim xyoo plaub tsib xyoo tej no ces cia li ua rau koj lub nrog cev no ces cia li muaj tej xwab tej khe mis tej yam tsis zoo ntawd rau koj lub nrog cev na. Ces tej zaum ntev mus ces yuav ua rau koj muaj kab mob, yuav ua rau koj muaj tej tug mob ua li hais nws tsis tuaj yeem yuav kho tau na. Koj yuav muaj tej tug mob txawv txawv no xav ces vim rau qhov koj tuaj raug lawv tej tshuaj tua nroj, tej tshuaj tua kab tua ub tua no los koj tuaj hnia lawv tej ntawd los tuaj raug lawv tej khe mis, tej chiv tej puis tej ntawd ces koj tuaj ua li ntawd ces ntev mus ces koj yuav ua rau koj muaj mob no na yom. Qhov no ces yog ib qho teeb meem uas nws yuav tshwm sim mus rau yav tom ntej os. Nws tsis tau tshwm sim sai sai, sis ntev mus ces nws yuav tshwm sim rau yus yom. Ces zoo li ib yam Thaib no los yeej muaj coob leej thiab na, cov tuaj ua hauj lwm es tuaj nyob ua teb li no tau xya yim xyoo 10 xyoo es cia li muaj mob ces cia li kho tsis laib ces cia li rov qab xa mus rau yus lub teb chaws ces cia li mus ntaug ntaug mob ces cia li tuag lawm los kuj muaj thiab. Ho muaj ib txhia ces cia li tuaj nyob nyob ces cia li yuag ntxaug daj ntseg lawm ces cia li noj tsis tau ces cia li rov qab mus yus lub teb chaws ces cia li mus ua ib niag neeg si, mus ua ib niag neeg xiam xub qhab phaj li na. Ces qhov no yog qhov tsis zoo yom, tsis zoo ntawm kev tuaj ua hauj lwm lossis tuaj ua luag qhev ua luag dag luag zog es khwv nyiaj no na. Rau qhov tias koj tuaj ua li no ces koj muab koj lub zog xuj, muab koj lub zog tiv xwb ne, ces ua thiab ua, ua thiab ua ces yus yam lub tsheb os, yuav qub lub tsheb yuav puas ne, ces peb tib neeg los yeej ib yam yom. Koj ua li no ces ntev mus ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg, koj yuav xiam xub qhov phaj li qhov kuv tham dhau los ntawd na. Ces txog kev tuaj ua hauj lwm ua teb es nyob ntev ntev es muaj qhov zoo qhov tsis zoo li cas no ces kuv kuj tham me me no thiab xwb yom, tej zaum nws yuav muaj ntau tshaj no thiab. Tab sis mas qhov no mas kuj yog ib qho uas yus kuj pom tias nws kheev muaj cov zoo li no thiab na. Ho tsis tas li ntawd no los muaj ib qho tias qhov tsis zoo no yom, qhov koj tuaj ua hauj lwm nyob txawv teb chaws ntev ntev li no nws tsis zoo no ces nws kuj tsis zoo los ntawm qhov tias yog yus tuaj xwb no los yus ncaim poj ncaim sev, yus yuav ncaim yus tej me tub me nyuam, ncaim yus niam yus txiv, ncaim kwv ncaim tij, ces koj tuaj nyob ces koj yuav kho siab thiab, koj yuav muaj txoj kev tu siab thiab, ces ntev mus ces tej zaum kuj yuav ua rau yus yuag ntxaug daj ntseg, ua rau yus muaj txoj kev ua li luag tias muaj loj xwm xaub yom, dhau ua ib tug neeg muaj kev si kev tu siab ntawd na. Ces qhov no, tej qhov no kuj yog tej kev tsis zoo, ho yus tej me nyuam los yuav zoo nkaus li tsis muaj niam tsis muaj txiv, lam tias lub npe muaj xwb los tsis muaj niam tsis muaj txiv nyob rau ntawd no ces tej npa nham no ces kuj yog ib qho uas tsis zoo yom. Ho yog tias yus poj niam ho tuaj es cia yus nyob no los tej zaum kuj yuav muaj qhov tias poj niam tuaj ces poj niam cia li tuaj nyob ces poj niam cia li tsis los lauj, poj niam cia li tuaj yuav luag tej neeg txawv teb chaws lawm thiab los kuj muaj thiab. Peb Hmoob mas kuj tsis tshua muaj, tej neeg Thaib, neeg Nyab Laj, neeg lwm haiv neeg ces lawv yeej muaj heev li na yom. Hais txog qhov tias kev sib ncaim mus ua dag ua zog txawv teb chaws ntev ntev no ces yeej muaj qhov zoo li ntawd. Ho yog tias yus ob niam txiv ob leeg ho tuaj ua ke tseg tej me nyuam nyob no los yuav ua rau tej me nyuam lawv cia li tsis muaj niam tsis muaj txiv ces ntev thiab ntev mus ces lawv cia li mloog tau tias lawv tus kheej tsis muaj niam tsis muaj txiv na. Tiag tiag mas yus yog niam txiv mus khwv nyiaj txawv teb chaws ces yus yeej xa nyiaj rau lawv siv tas li tsis tu ncuab, tab sis mas tej me nyuam lawv cia li hub xwm tau tias lawv tsis muaj niam muaj txiv ces lawv cia li ua neeg ua dog ua dig, tsis tsim txiaj tej no los kuj muaj thiab yom. Ces tej npa nham no ces yog tej teeb meem kev tsis zoo uas yuav tshwm sim rau yus no xav hais txog qhov tias tuaj nyob ua dag ua zog khwv nyiaj nyob rau txawv teb chaws no ntev ntev no yom, peb plaub xyoo, plaub tsib xyoo, xya yim xyoo, 10 xyoo na, ces thaum twg yus pom sawv daws ces muaj tus zoo li cas los kuj muaj yom, ces kuj lam muab tham ua kev kawm kev paub lossis rau peb sib cog xav xwb. Es kuv ho tham qhov twg ho tsis yog tsis raug no los sawv daws ho txhob xav li cas thiab. Ces hnub no ces kuj los ntsib thiab tham pem me me no xwb, es muaj caij muaj nyoog no los mam li ho tham kev paub li ub li no rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem txuas mus ntxiv. Es peb mam sib ntsib dua na yom, thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb.